Shvngbe svng pà mvrá vlvbv́n taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu shvngøt lòng vl we taqkèní mvrà roqshì we sakramentu wa we svng dvtit tvlelv́m íe. Tiq, tìløp kv́mshì we mèpvng dèí vléshì we mvràrì svng chutnà nø mòngsøl lòng cì we sakramentu jejú lòng íe. Vní tut mvrà roq we sakramentu jejú svng vpǿ shvring nø wá lúnlv́m rvt cv́n rà we mvtú vbì lòng v̄le. Tiq, vjú røt we nvng mvràrì dvdv̀m we. Vní, mvràrì dvpvt nøt cà we. Vshø̀m, mèpvng mvrà mvwàlv́m rvt nøt rvtshì we. Vbì, mvràrì svng shvrúngshú pè yv́ng shvngbe vchv́ng dvtà nò we. Yà bì lòng íe. Vshø̀m tut shvlá dø mvrà roq lúnshìlv́m dvpvt nø tiq, nøt vwv́ngshì ràe. Vní, shvngshvng wa mvrà vchv́ngshì ràe. Vshø̀m, tuptup wa shǿnshì ràe. Vbì, vdèí vléò mvrà kø̀mcøp dø vchv́ngshì ràe. Vbì tut vdèò mvràrì kaq kadø vchv́ngshìlv́m wa nìnø tiq, vdè nøt svng cipshì nø vchv́ngshì ràe. Vní, vdè mvrà svng døngman dø vchv́ngshì ràe. Vshø̀m, vdèí vléò we mvrà shvngbe vchv́ngshì ràe. Yarì íe. Pungwà tut Yesu tvlē shvrúngshú pè yv́ng mvrà vchv́ngshì daqke bv̀nciq tushì nø Kristu wurgáng mvcat vpè, angcè pè, shànshér pvlacè bø̀ng vdùng taq amen wa nø shø̀n ràe. Vní, nv́mlat poq mvrà vchv́ngshìlv́m gǿ nø nàò rvcv́ngcè ngà nø akvt angshv́r wa mvrà vchv́ngshø̀ng we íe wa nø shø̀n ràe. Mèpvng boq mvrà vchv́ngshì kvtkèní nø mvrà màchv́ngshø̀ng we tiqshvlá, vníshvlá, tiqnøng wa nø màchv́ngshì we kadv́ngte vlé daqì we svng shǿnshì ràe. Vchuq we mèpvng nø vkàngpè Yesu tvlē shvrúngshú pè yv́ng vdèí nalé bǿà we mvrà shvngbe shǿnshì ràe. Vchuq we mèpvng nø vkàngpè Yesu tvlē shvrúngshú pè yv́ng vdèí nalé bǿà we mvrà shvngbe shǿnshì ràe. We mèpvng nø akvt chv́ngshø̀ng bǿngà we mvràrì nvng vnvng bǿngà we mvrà shvngbe svng nàrok ngàng dv̀ngà wa nø shø̀n ràe. Shvngøt we mèpvng shvrúngshú pèò mòngkà vtoshìlv́m rvtø̀ í daqe. Shvngøt nà mvrà shànshérlv́m rvt shvrúngshú pèí zì we lvpkà svng mvshvlá wà mvzø̀ngshì ràe. Vshvt nà mvrà shànshérlv́m rvt shvrúngshú pèí vjú røt shvmv́nkà shø̀n daqò ke mvrà vchv́ngshì gǿ nø léngshì we vjú røt kà shø̀n ràe. Akvt dø mvrà vchv́ngshì we kúmcøplv́m dvpvt gvray dvkv́mkà 10 dv̀ng svng rø̀ò nø vdèí vlé bǿò we mvràrì svng dvdv̀mshì ràe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tø̄ taq tàshìnøng we vnvm chv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.